Soy creyente y me gusta el razonamiento, solo que no sé cómo dejar de creer, es muy difícil. Analiza razonablemente tus creencias. Analiza en qué crees, en qué Dios es, en qué Dios crees, cómo es ese Dios en el que crees. Ese Dios en el que crees es posible, es viable, es todo bueno, pero permite que pasen cosas malas. Lo sabe todo, pero no sabe que pasan cosas malas. Lo puede todo, pero no puede impedir que pasen cosas malas. Siempre me dicen, bueno, es que Dios nos da libre albedrío. Y sí y no. Si yo tengo dos perritos y uno muerde al otro hasta sacarle sangre y estar a punto de mutilarlo, no me interesa el libre albedrío de mis perritos. Yo no puedo ver el sufrimiento de un perrito y lo separo. Le digo, no muerdas a tu hermanito. Y si los tengo que separar para siempre, los separo para siempre, pero no puedo permitir que ocurra esa crueldad. Y Dios sí puede. ¿Acaso soy yo mejor que Dios? Simple y sencillamente que lo pienses. ¿En qué Dios crees? ¿En qué futuro, en qué vida futura crees? ¿Y cómo se compara eso con las posibilidades que tenemos de hacer el bien aquí y ahora? En el compromiso con la humanidad que nos da el hecho de saber que no hay una vida más allá que nos perdone nuestros pecados, si mejor no cometamos atrocidades hoy aquí. En que todo lo que conocemos es material, lo sobrenatural nunca se ha manifestado realmente en nuestro mundo, no lo sé. Quizás espero que te sirva de algo. Permítanme dedicarle un segundo a Josué Rodríguez, porque dice, pongo en duda la iglesia, no la deidad, pero uso la razón como ingeniero que soy y encuentro un conflicto de pensamiento. ¿Qué le recomendarías que pienses? La misma actitud que como ingeniero aplicas a un problema de ingeniería, la aplicas al problema de la deidad. Si es posible, si alguien te dice que tiene una máquina de movimiento perpetuo, tú dirías, no es cierto. Y aplicarías una serie de razonamientos que conoces perfectamente sobre gasto de energía, fricción, etcétera, que hacen imposible las leyes de la termodinámica, que hacen imposible una máquina de movimiento perpetuo. Hazlo con la deidad.